Ҫак эрнере пӗлтӗрхи хыснана еплерех пурнӑҫланине тишкерсе халӑх итлевӗ йӗркелерӗҫ. Бюджетӑн тупӑш пайӗ малтанхи ҫултинчен 19% ӳссе 70 миллиард тенке ҫитнӗ. Тӑкаксен чи пысӑк пайӗ социаллӑ ыйтусене тивӗҫтерме кайнӑ. Чӑн малтан вӗрентӳ тытӑмне аталантарма усӑ курнӑ нухрата палӑртмалла. Шкулсемпе ача сачӗсем ҫӗкленӗ, вӗренӳ ҫурчӗсемпе спорт пӳлӗмӗсене юсанӑ, кӗҫӗн классенче вӗренекенсене тӳлевсӗр апат ҫитернӗ, класс ертӳҫисене хушса тӳленӗ, ҫитӗнӳ лапамӗсем йӗркеленӗ тата ытти те. 26% таран бюджет укҫи вӗренӳ ӗҫӗпе ҫыхӑнни. Кунта 18 миллиард ытла укҫа шкул ӗҫне, ача сачӗсене ҫитереспе ҫыхӑннӑ, вӗсен ӗҫне йӗркелесе пырассипе ҫыхӑннӑ. Паллах, шалу ӗҫӗсене чи малтанах тивӗҫтересси. Паллах, ку питӗ вырӑнлӑ, питӗ кирлӗ ӗҫ. Мӗншӗн тесессӗн ачасене вӗрентессисӗр пуҫне воспитани парасси те питӗ тивӗҫлӗ, питӗ пысӑк тӗллев. Паллах, хыснан тепӗр пысӑк пайӗ сывлӑх сыхлавӗн тытӑмне тытса тӑма кайнӑ. Кӑшӑллӑ вирус алхасӑн тапхӑрта ку енӗпе тӑкаксем палӑрмаллах ӳснӗ. Ҫынсене сиплеме эмел таврашӗ туянма кӑна мар, экономикӑна пӗтӗмӗшле пулӑшма та чылай укҫа уйӑрнӑ.